Iro miss masa naidi bisingtwi habwi phainai disco bali phai wngkha. Once more! Once more! So hey guys, welcome back to my new video. Nok title tei thumbnail nugwi senmukha tini video tamo. So guys, tabuk ang abaini kukui no school o twi phaimani Children's Day hinkhe ba program o twi phaikha da. Hinkhe naitongdi. Tabuk khe school ni secretary candle mwswngwi program no lamsok sinai. Iro teacher tei miss rok tongo, gana rok bacha paijak, khe naitongdi bolong no. Andre Jawaharlal Nehru, 19, sorry, bini 18 ni simi bini study start wngkha chini o Ahmedabad o. Ang bini 16 years old o, 16 bosor boyos o thangkha phataro London o. So guys, tabuk khe dance rok surung sinai, nok soya karwi nai tongkhe entertainment wngnai. So guys, tabuk khe chocolate rok bagwi nai rw phaikha. Ang tak chocolate chana nai tongo. Next o hinkhe guardian rok ni chair khela, iro miss tinjona tongo, borok bo attend khlaijak game o. Naitongdi entertainment mwnwi kothok. Rignai kuphur mangnwi kanjak tei kwchak masa kanjak. Obo hinkhe school ni miss rok. No, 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 no. Iro miss masa naidi bisingtwi habwi phainai disco bali phai wngkha. Borokni first program o khe drawing competition rok wngo, tabuk khe chwrairokno kolom rok bago tei prize rok rwkha. So guys, tabuk khe ang red block no nukmani hai ang bo tak prank kaisa khlainai hinwi idea mankha, rubber ni se twi naidi. Tabuk rasta o musuk charwi tongo, bono prank khainai. ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। So guys, ang bo okra rok respect rwo do, hai phano ang bono basui khlaio, prank rok khlai mano ta. Hwnkhe tini video no iro no mwthak sinai, norok channel o kwtal phai hwnkhe channel o subscribe tei like, comment and share khaidi. Next vlog o malainai.